10.000 bak kamoe aneuk miet muda Aceh hana yum péng nyan. Han tajeuet duek bak keudè kupi tu. Han tajeuet. Aci neujak bak kafe nyang keunan tuléh nyang na dapu kupi, rangkang kupi, nyang kupi-kupi nyan. Péng 10.000 han tajeuet duek. Ban taduek bak dapu kupi, bak rangkang kupi nyang keudè-keudè nyan, kafe-kafe nyan, Teungku, kupi ipasoe lam glah. Glah ka rayeuk that. Ubé bi ie meurubok lam ceuntra kana jameun. Ubé glah ceuntra meurubok nyan, ban tajép Teungku sab phét teugleng na mata. Tatanyong padum péng, 20.000, Pak. 20 ie tok. Phét teugleng na mata. I gampông lôn 20.000 saboh ciriek mamé. Ban saboh gampông nak mangjép. Tapi ban taduek bak nyang meutuléh kafe-kafe nyan, 20.000, ubé glah beurujuk jép ie lam ceuntra. Phét teugleng na mata. Ilôn gara-gara beuklam ipakat jép nyan di Banda Aceh, sampai bunoe uroe hana teungoh-teungoh ku. Nyang keujeuet ka leumoh ku sang-sang malu eu kursi sang ka lakée duek nyoe, alhamdulillah ka meuhi teumangat bacut. Bunoe bak lôn duek nyan karab teungeut lôn. Hana teungeut simalam, siuroe simalam gara-gara kupi limpap nyan. 10.000 kamoe aneuk muda Aceh han jeuet duek lam keudè, keucuali aneuk muda kriet. Iduek imusoe boh tée bang saboh keudè lam kriet iduek. Ieu nyang na tong lam tong iduek. Pakon? Ya ti tamong ngon. Pruh itamong ngon. Han tapeutaba hana mangat. Itanyoe tapeutaba keu mamèh, ijih kon keu mamèh taka-taka nyang uet. Ban tadeng bak jih ka jép, kujép seuôt ma keuh. Péng 10.000. Alakée aju, ikheun lom, boh kupi susu bang saboh. Ma keuh lom. Uroe takheun cok KTP kah, ka jép kah untang kée kuak woe. Itanyoe watée taneuk jép jih kupi susu lom. Hana ka kureueng aja that jih. Bagaimana lôn peugah tanyoe pih biasa ngon jih. Gas na di Aceh. Tanyoe na gas alam di Aceh. Ternyata teuta ureueng Aceh habéh gas. Geujak ngon itangen. Santai geujak. Tatanyong pakon nyan, habéh gas thot. Igong nyoe habéh gas teuga iplueng nyang ka ambek geujak. Malah anté tajak uroe seupôt takalon bak pangkalan gas uroe nyoe antri dak. Na nyang ka mugreb inan musapak ureueng inong meuduk. Na nyang aneh lôn kalon keujadian. Ureueng agam geucok gas siga geudong cit na lam kawan. Ureueng inong rak keue, ureueng inong rak likot geunyai teungoh-teungoh. Watée peureulée lé ureueng inong likot, geutulak lé ureueng inong likot, neujak ju bang, sab keunan ukeue. Ukeue lé ureueng inong likot, oh likot lam, het lé gah. Pokok jih geuh nyan maju keunak, mundur keunak. Teuta eu tabong gas bak jaroe geuh nyan, tapi gas ka ié geuh nyan. Apreh-preh beureutoh gas geuh nyan. Buet tapeubuet. Minyeuk di Aceh. Minyeuk. Tanyoe Aceh Teungku minyeuk tageudam tanoh lam tanoh minyeuk. Ateueh ulée taramah iteubiet minyeuk. Peue artinya? Boh u taramah iteubiet minyeuk, minyeuk u. Boh sawét i ateueh ulée tanyoe minyeuk, lam bumoe minyeuk. Aci neujak u Pasi Putéh Peureulak. U ateueh Pasi Putéh lewat Paya Unoe, Seunumbok Barô, lewat nyang keunan daerah Pasi Putéh, nyan minyeuk dum Teungku. Keunan bak isambui uroe nyan nyang tutong ureueng dum. Nyang ka itarek garéh uroe nyan lé bupati han ibi lé, tapi nyan kôb jai ureueng. Sampai malam nyoe neujak mantong ureueng boh minyeuk, ureueng muboh rata muboh Teungku. Meusti bak lôn nyang habéh kutoh. Lôn dakwah daerah nyan malam ru jra cru jra cru asai ka jula ka itreun moto. Watée taeu lam moto mandum jregen minyeuk. Pakon ipeutreun minyeuk mentah. Nyan dub minyeuk ya Aceh. Uroe nyoe minyeuk nyang paleng rayeuk iteumeung lom, aléh minyeuk léh gas, sang gas pih na, mungken minyeuk pih na. Daerah Kuta Binjai tu. U ateueh Kuta Binjai daerah Alu Imirah keudeh u ateueh, nyan uroe nyoe cukup rayeuk PT Medco. PT Medco Teungku, meunyoe neueu malam neujak, ngon Lhokseumawe lagak keunan Teungku. Lampu meuribée boh lampu. Peungeuh uteuen rimba Allah nyan. Nyan dub penghasilan Aceh. Tapi ternyata Aceh hana minyeuk. Ci neujak bak galon tiep malam antri. Meunyoe daerah Pidie lawét nyoe Teungku. Na peue tapreh ureueng antri. Rab 2 kilo preh minyeuk premium. Hana minyeuk. Ci neuratang galon neutanyong premium payah na. Nyang seuring na premium nyang pat Yalu 2. Nyan pih teungoh malam tajak. Si Arab beungoh poh 3 malam tapiôh na premium, tapi ban tajak galon ituléh premium bubé raya, ban tajak na bensin bang. Ana. Nyang leupah tacok galon-galon, bum, lam blang tadi. Tanyoe penghasil minyak tapi tidak punya minyak. Kita penghasil gas tapi habis gas. Tanyoe penghasil tambang tapi tanyoe lalée ngon tarek tambang. Beudôh ureueng inong tarek tambang. Nyang tarek tambang nyan pih kon aneuk gadih mai. Teuta-eu badan mai, ubé-bé sound system nyan raya, bulat-bulat. Ureueng agam cok HP, kamera. Rubah lé geurubum, rubah meujungkat aki u langét. Nyang na geusok ileue lejing ka keujeuet. Nyang hana ileue lejing, watée meujungkat aki u langét, kamera 360 ka ateueh gob. Adak meulagak that kamera pih. I kamera nyan teupoto manok iték deuh dalam. Memalukan. Maka nyang peugét lagée nyan, nyan kureueng aja. Dosa. Peurumoh geutanyoe meubalek-balek ikeue gob. Kiban cara? Adak meubalek-balek ikeue tanyoe cocok jeulamé taba. Nyoe nyang gura tanyoe ba jeulamé nyang nonton pre gob. Maka mulai malam nyoe, nyoe ukeue program nyoe ubah. Na lom lomba-lomba kureueng aja, lomba pajoh keurupuk. Nyan ka hana meudidik, eh. Cok keurupuk boh taloe jaroe likot pajoh tangah u langét. Lagée kaméng pajoh ong geurundong. Na guru tukang peugah, eh. Guru, guru kureueng aja. Nyan, eh. Bék nyan lomba, lomba nyang mendidik lagée lôn peugah bunoe. Ka, ci neueu beuh nyoe meunyoe tapongkar lomba-lomba nyoe mandum hana gét. Lomba lôb lam guni. Ipeulôb lam guni, ipusok helm grop-grop. Keupeue lôb lam guni? Itu tidak pernah diperlombakan pada pekan olahraga. Bak olahraga internasional hana lomba lôb lam guni hai bangai hai. Nyang na gob lomba renang, lomba menembak, lomba dayung, lomba angkat besi, lomba main bola, bulu tangkis, voli, tenis meja, basket. Indonesia lôb lam guni. Tanyoe ureueng Aceh hana musti ikot lomba meunyoe lôb lam guni, asai tapeugah karu bacut lam guni pasoe. Watée cerita Teungku Imum bunoe watée lôn tuan, watée hijet, macam mana? Moto hijet jameun. Kan lam guni pasoe-pasoe ureueng hana jeuet jameun. Daerah lôn meusoe-soe ureueng jeuet jak malam, kecuali lôn. Nyang ku. Pernah lôn jak dakwah u Kuala Simpang. Ureueng Kuala Simpang seupôt lôn jak tueng lôn han geujeuet jak u gampông lôn. I Tualang Cut geupreh nangku geusewa RBT geujak cok lôn geupreh jangée i Tualang Cut han geujeuet jak u gampông lôn. Padahai cukup aman gampông lôn. Ma watée karu sagai karu. Tapi lôn tiep malam lôn jak. Ubena pendakwah di Aceh nyoe kon peugah hebat Teungku, nyang paleng beuhe lôn. Uroe jih beuhe, tapi nyoe ka geusuon. Di saat ureueng laén beuhe, lôn geusuon. Pakon lam aneuk bom lôn jak dakwah. Lôn pernah macam-macam Teungku, lam moto Rio, pernah itimbak, pernah beureutoh bom, peunoh deungon peungalaman. Na nyang watée lôn jak u ateueh peureulak keunan meureumpok ureueng, "Merdeka! Merdeka!" Lôn jingeuk Ishak Daud. Aku merdeka, lôn puta keuneuk peugah hana merdeka. Daripada ikak keke bak bau ndeuk. Unisam lôn tuan jak, hai jeuet jak gob, Unisam. U keudè amplah, u ateueh keudè amplah geudeh, bak iproklamirkan GAM merdeka geudeh lôn jak. Tiep malam lôn malam lam peurjalanan ngon Honda, jameun watée na Honda neubi lé Allah ngon Honda lôn jak dakwah. Ngon Honda lam darurat militer lôn jak. Lôn woe daerah Sungai Raya teungoh malam, poh 3 malam, meurumpok moto tang sweeping lôn beujaroe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ibeuet. Maka Allah geugantoe, roh nyoe Honda-Honda lôn payah cok gob, ijok moto gob keu lôn. Ka nyan lôn keumeung peugah. Tapi nyan neukalon, lomba hana mendidik nyan, pasoe lam guni. Peue lomba nyang leubeh parah? Na pernah ipeugah i Alue Beurawe kadang, lomba manjat pinang. Na? Nyan cukup kurang aja. Aci neueu beuh. Beudôh mita bak pinang nyang manyang bacut, koh pucôk, aleuh nyan nyeh beuhalôh. Boh geumok, boh seulendé. Aleuh nyan cok barang, cok ayan that i wateuh, payong saboh, gayong rah-rah iek. Aleuh nyan ciriak saboh, Sangé ka lagée hi parabola watée. Na payong na meulat-lat. Dispenser saboh peuduek inan watée lat. Beudôh ureuëng tanyoe ék ramé-ramé. Cara ék meunoe Teungku, gilhée bahô ngon. Dingon pih jipeutheun abéh-abésan bak jak cok gayong ngon rah ié gadang. Adak meusangkira moto Innova meulai watée ho. Honda Nmax watée nyan ho, nyoe kon ku ciri watée. Gilhée bahô ngon theun lé ngon iék, iék ramé-ramé Teungku. Watée karab trok bak watée han trok lé, ikheun ék sidroe teuk, ék sidroe teuk. Watée ék nyang teurakhir Teungku hana pat gilhée, bak ulée gilhée. Ka gilhée jua, hana peue, hana peue. Ha, ka peutheun ba. Ha. Rupanya watée karab trok watée nyang di miyueb han ék geupeutheun lé Teungku. Hana daya lé, sat meupilok aki bom rubah ngon brum rhot mandum. Watée rhot ureuëng teungoh rhot Teungku geumumat bak ngon. Tanyoe meunyoe teungoh rhot meunan pat nyang mupok ju, pat nyang mupat, pat nyang mumat jeuet mat, mat ju. Rupanya bak geumat nyan bak meurintak geuh, roh meurintak ileue ngon. Brum, teusut ileue. Igob HP bak jaroe Teungku. Peue tanyong nama? Bak pineung nyan jeuet keu bak pineung ajaib. Ka lheueh meubeukoh pucôk, iteubiet boh sikhan bak. Iteubiet boh pineung barô, tapi boh pineung nyan iteubiet. Nyan, nyan lomba nyang hana mendidik, malah membuka aib, malah dosa. Maka tapeugah lomba-lomba nyan keu makna Maulid Nabi. Ahli nyan lheueh tapeugah lomba-lomba nyan, tapeugah santunan aneuk yatim, nyang terakhir tapeugah dakwah. Peugah dakwah, tayue bahas tu cerita tentang Nabi Muhammad, bulat pahala keu geutanyoe. Keupeue tapeurayeuk Maulud Nabi, ci deungoe lôn peugah beu, abéh nyoe tawoe. Uroe nyang paleng gét lam donya nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah 12 Rabiul Awal. Pakon mulia 12 Rabiul Awal? Karena lahé Nabi. Rupanya meusangkot geucerita ngon lahé Nabi, maka mulia 12 Rabiul Awal. Setelah 12 Rabiul Awal, teuh nyang paleng mulia Lailatul Qadar. Ahli nyan teuh mulia Nisfu Sya'ban. Teuh nyang mulia malam Baraah, malam Asyura, 10 Muharram. Teuh malam nyang mulia termasuk nyang terakhir malam Jumat. Keupeue mulia malam Jumat? Pakon ureuëng geuyue beuleu ibadat malam Jumat? Karena, oh, jumlah seudeukah. Lôn pike yue treun. Jumlah seudeukah. Han tajeuet peugah pengumuman. 490 ribée. 500 rupiah. 500 lé teupo péng. Buka. Sini kalian. Malam Jumat pakon geuyue beuleu ibadat? Karena menurut pendapat dalam kitab-kitab tasawuf, kiamat uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat. Maka setiap malam Jumat gunong keuot. Laôt-laôt keuot. Teumakot jih, pakon teumakot? Takot singoh uroe kiamat. Singoh uroe Jumat kiamat. Meunyoe meunan kiamat uroe Jumat, teuma hana geupeugah peue Jumat ukeue, peue Jumat lusa, peue Jumat thon ukeue, Jumat thon lusa, nyan hana teupat. Tapi kiamat itu hari Jumat. Dan kiamat dimulai dari Ka'bah. Hideh phon geugulong donya Tuhan. Pakon hideh phon geupeugah. Maka uroe Jumat beuleu ibadat, malam Jumat beuleu ibadat. Teukeudi malam Jumat le taibadat, pas uroe Jumat, pas kiamat. Berarti tanyoe termasuk dalam husnul khatimah, penutup yang baik. Ureuëng geutanyoe kon nyan tinggai engko. Asai dah peugah nyoe pun malam, malam Hameh, malam teungoh Jumat. Yes! Nyan nyang kheun yes nyan payah tapareksa keulai ulée geuh. Nyan meunyoe taplah ulée geuh kon utak lam ulée, kadang lilu kolor lam ulée geuh nyan. Tu. Buka. Meunyoe meunan pakon mulia lôn ulang bak thot malam 12 Rabiul Awal, karena Nabi mulia. Maka meusangkot ngon lahé Nabi geupeumulia. Contoh, iji meunyoe ka meusambong ngon ureuëng mulia geupeumulia lé Allah. Droeneuh ureuëng inong meusi kureueng mulia, kureueng mulia droeneuh. Neubeudôh neujak sikula, watée neujak sikula droeneuh sehingga watée ka carông jeuet keu guru, ikheun ibu guru. Neuduek bak kantô, ibu cit hai. Na titel nyang paleng mulia meunyoe di Aceh nyoe. Peue titel nyang mulia? Ummi, ummi. Maka untuk ikheun ummi lé gob payah. Maka neumeukawen ngon teungku. Watée meureumpok lakoe teungku, lakoe ihôi teungku atau ihôi abu atau waled ihôi atau ayah, pasti peurumoh teungku ihôi ummi. Tapi meunyoe kon lagée nyan teungku, meunyoe tayue kheun bak aneuëk ka hai ummi, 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 meunyoe tanyoe kon peurumoh teungku payah. Nampak i Sungai Pauh lewat keunan bak rumoh sakét, iboh daerah Matang Seulimeng rumah sakét Ummi. Nyang keu nyan nyang na ihôi, teumpat rumoh sakét. Nyan, ummi. Meunyoe meunan, meunyoe lakoe atau mulia, tanyoe geupeumulia. Geupeumulia lé Allah. Contoh nyang paleng top. Kulét leumo na mulia, kulét leumo? Hana, kulét leumo lheueh tacaéng leumo, tacok, talhat bak pageue, meunyoe kon iék seureunga, ipeuraé lé asée. Ang ieng asée simalam beungoh ipaké ngon kulét leumo. Pakon? Hana mulia kulét leumo. Meunyoe tatem, tacok, tacroh, tadé butho, tapeugah keu kukut. Tapi ban tacok kulét leumo nyoe tarah beugleh. Tarah beugleh, tapeusuci darah-darah nyan, tarah beugleh, tadé butho teungku, tacok tapeugét keu lapék Quran. Watée tapeugét keu lapék Quran teungku, poh 3 malam icom lé gob. Na ureuëng baca Quran poh 3 malam, poh 4 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Geucom. Geucok Quran geupeuduek ateueh ulée. Watée geucok Quran geupeuduek ateueh ulée, kulét-kulét leumo ka ateueh, ni. Pakon kulét leumo nyan ateueh ulée, pakon tacom ngon Quran. Meunurot ngon tanyoe nunggu. Ya, meunurot ngon, meunyoe ngon gét, tanyoe gét. Pakon awak nyoe imeukat narkoba teungku? Ngon, meunurot ngon. Ci meungon ngon Abu Paya Pasi, peue pasai tameukat narkoba? Ci meungon ngon pimpinan dayah, peue pasai tameukat narkoba? Tapi karena peue ngon, meunurot ngon. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, hati-hati dalam memilih kawan. Ci kalon lom lôn meupeugah tanyoe. Tapi neucok kulét leumo teungku, bék neupeugét keu lapék Quran, neupeugét keu lapék tambo. Nan tuoh tambo? Hana lé sang ureuëng lawét nyoe hana that lé geuturi tambo. Tambo jameun bak iboh, geucok bak iboh, geukoh, geupeuruhueng teungoh. Geucok kulét leumo geupeugét teuk lagée rapai. Nyan meunyoe ngon jih ngon tambo, poh 3 malam ipoh lé gob. Poh 3 malam sawoe ibeudôh ureuëng icok ipéh tambo. Ipéh tambo. Sangkira jih peugah haba kulét leumo, itanyong kulét leumo, peue jeuet poh 3 malam seupôt lôn lé. Geuseuôt lé ureuëng seupôt, ma ka meungalong ngon tambo. Meunurot ngon. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan teungku, pakon mulia 12 Rabiul Awal? Karena lahé Nabi. Contoh nyang paleng tolong. Nyoe lôn beuleu contoh ngon mangat bék payah teumikir lé. Neuwoe teuk tinggai éh ju. Silop Swallow padum yum di Alu Berawi? 100 ribée? Oh, 10. Lôn pike 100, meunyoe 100 ilong ukeue hana kuat dakwah lé, kuat meukat Swallow. Tacok idéh 10, tapeubloe keunoe 100, tajai péng. 10 ribée yum silop Swallow, teungku, 10 ribée nyoe hana yum péng. Beuneupatéh lôn hana yum péng. Bak soe hana yum péng 10 ribée? Bak ureuëng Aceh. Tapi bak ureuëng Jawa meuyum. Pane nyoe teungku. Hai. Habéh dakwah malam nyoe tabeurangkat tajak bak Alfamaret. Bak Indomaret. Nyoe dum kan? Ha, ci neujak bak Indomaret, Alfamaret, neumubloe. Neutanyong teuk padum péng. Set, tet, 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 deungon bak nyan, prang. Bai teubiet teuk péng na, 90.500 atau 95.700 rupiah. 700. Neujok teuk péng droeneuh, watée neujok péng leubeh, Teungku, ipulang péng. Sab 300 rupiah na péng bak Indomaret. Nya kan? Bak Alfamaret péng 200 rupiah na péng. Padahai na yum lom péng nyan. Itanyong bak tanyoe, "Pak, boleh didonasikan, Pak?" Kacok ju keudeh. Itanyoe ureueng Aceh kon 200, 500, ikheun, "Pak, nggak ada kembalian," cok ka. 1000 peugah, "Pak, nggak ada kembalian," ka cok ju keudeh meu-1000, ho taneuk ba. Hana soe tueng lé, neucok péng 1000 ci neujok keu aneuk miet binan. "Ayah, ayah, péng," heuh, cok 1000. Nyan bak muka ni geulawak. Tapi Indomaret mantong yum 200 rupiah. 10.000 bak kamoe aneuk miet muda Aceh hana yum péng nyan. Han tajeuet duek bak keudè kupi tu. Han tajeuet. Aci neujak bak kafe nyang keunan ituléh nyang na dapu kupi, rangkang kupi, nyang kupi-kupi nyan. Péng 10.000 han tajeuet duek. Ban taduek bak dapu kupi, bak rangkang kupi nyang keudè-keudè nyan, kafe-kafe nyan, Teungku, kupi ipasoe lam glah. Glah ka rayeuk that. Ubé bi ié meurubok lam ceuntra ka na jameun. Ubé glah ceuntra meurubok nyan, ban tajieb Teungku sa phét teugleng neuk mata. Tatanyong padum péng, "20.000, Pak." 20 ié tok. Phét teugleng neuk mata. I gampông lôn 20.000 saboh ciriek mamé. Ban saboh gampông neuk meujieb. Tapi ban taduek bak nyang meutuléh kafe-kafe nyan, 20.000, ubé glah beurujuk jieb ié lam ceuntra. Phét teugleng neuk mata. Ilôn gara-gara beuklam ipakat jieb nyan di Banda Aceh, sampoe bunoe uroe hana teungoh-teungoh ku. Engkeu jeuet ka leumoh, ku sang-sang malu eu kursi sang ka lakée duek nyoe, alhamdulillah ka meuhi seumangat bacut. Bunoe bak lôn duek nyan karab teungeut lôn. Hana teungeut simalam, siuroe simalam gara-gara kupi limpap nyan. 10.000 kamoe aneuk muda Aceh han jeuet duek lam keudè, keucuali aneuk muda kriet. Iduek imusom boh tée bang saboh keudè lam lungkiek iduek. Ieu nyang na tong lam tong iduek. Pakon? Ya ti tamong ngon. Pruh itamong ngon. Han tapeutaba hana mangat. Itanyoe tapeutaba keu mamèh, ijih kon keu mamèh saka-saka nyang uet. Ban tadeng bak jih ka jieb, kujieb seuôt ma keuh. Péng 10.000. Alakée aju, ikheun lom, boh kupi susu bang saboh. Ma keuh lom. Uroe takheun cok KTP kah, ka jieb kah untang kée kuak woe. Itanyoe watée taneuk jieb jih kupi susu lom. Hana ka kureueng aja that jih. Bagaimana neupeugah tanyoe pih biasa ngon jih? Maka 10.000 hana yum. Tapi ci deungoe lôn peugah, neucok péng 10.000 neubloe silop Swallow. Di saat silop Swallow nyan soe sôk? Soe tukang sôk Swallow nyan? Abu Paya Pasi sôk. Abu Kuta Krueng sôk. Abu Lhok Nibong sôk silop Swallow. Meuhai yum Swallow nyan. Meuhai. Geujak Abu rumoh nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Abu." Abu langkah u dalam. Gét. Geusôk silop Abu. Nyan cit ka na ureueng jak likot, jak cit jép silop. Peutamong likot pintoe jak peuduek. Bèk gadôh silop Abu, bèk ibloh lé gob. Meunyoe ujeuen cit bagah-bagah ipinah bèk bulut. Nyan. Silop Swallow nyan. Meuyum pakon ureueng sôk mulia. Tapi ci bloe teuk silop Swallow nyan sôk geutanyoe di Alu Beurawé hana pré gadôh meulasang. Hai takira lé gadôh. Mugreb tabloe, mugreb gadôh. Tabloe isya, isya pih gadôh lom. Nyang ka lheueh tatuléh bak silop. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri nyan, nyang gadôh. CCTV cok. Hana gadôh silop, gadôh lumbôi. Watèe tabloe lumbôi 12, watèe tawoe ka lumbôi sikureueng. Iteumeung cu lumbôi dua boh. Meunyan nyan 11 gadôh. Watèe tawoe ka 11 sapeue teuh. 11 Swallow tapak kreueh taloe keundo. Saboh teuk silop Jepang tapak kreueh taloe ceukang. Nyan, pakon gadôh, tanyoe sôk hana mulia. Keunoe neueu lom bak kamoe agam. Lakèe meu'ah, Bu. Tupi nyang na bak ulèe kamoe agam nyan, nyan tupi bak ureueng agam nyan, padum yum tupi nyan? Abéh meuhai 50.000. Meunyan nyan cit 20.000 ku. 20.000. Ilôn kan, hana payah bloe tupi tu hambi. Di daerah Teupin Punti nyan na ureueng peugah-peugah tupi, asai ka hana tupi lôn piôh ju bagai nyan, duek-duek peugah haba dua krek ka lheueh na tupi lhèe boh droe ku. Hana pré kujak bagai nyan. Saya ka trok keunan geu, tapi Teungku ka jeuet kantô nyang ka muboh seutui gét lom peugah. Maba tapre pu payah. Ha, ni meunyoe ramé ngon. Tupi nyan 50 ribèe saboh. Tapi soe tukang sôk topi nyan? Di saat topi nyoe Teungku nyang sôk Abu Manan Blang Jruen. Nyang sôk topi nyoe Abu Kuta Krueng, meuhai yum topi nyan. Geusut tupi Abu plak, geuteungoh geuseumeubeuet, geupeuduek dikeue Teungku, nyan hana jeuet lewat nyoe rakeue geuh nyan. Watèe taneuk lewat deungon tupi nyan meunoe payah tawét Teungku, lagèe tawét Ka'bah meunoe. Lagèe ureueng jak tawaf. Pakon na tupi Abu ikeue. Tapi tabeudôh topi nyan tabloe lé geutanyoe Teungku, tasôk lé geutanyoe. Watèe tasôk lé geutanyoe lam keudè kupi taduek. Nonton bola poh 3 malam. Itamong ngon meusigoe ikhop ngon topi Teungku. Bak ulèe aju puam ilata, cingkeue, nonton bola, hi, topi-topi u luwa. Meunyoe meunan cit neukalon, meunyoe meusangkot ngon ureueng mulia, geupeumulia lé Allah. Nabi Muhammad trok bak silop mulia. Silop Nabi mulia. Na tom deungoe rah ku cerita keu silop? Gohlom. Nabi Musa bak saboh watèe Teungku, geuneuk tamong lam masjid, meunyoe jinoe Masjidil Aqsa, Masjid Aqsa, Baitul Maqdis di Palestina. Di saat Nabi Musa watèe geuneuk tamong lam masjid, Teungku geubeuet gaki, plak geubeuet gaki, silop bak gaki. Allah neukheun bak Nabi Musa, karena Allah neupeugah haba langsong ngon Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Musa, sut silop. Bèk peutamong silop lam masjid. Meubruh geusut silop Nabi Musa, ya geuh. Geusut silop. Bèk peutamong silop lam masjid, karena leubeh mulia masjid ngon silop gata. Itu Nabi Musa. Nabi Muhammad watèe Isra dan Mi'raj geuék u la, peue u laôt droeneuh. Iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt ilèe. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj geuék u langèt. Langèt ngon bumoe soe mulia? Leubeh gèt, 10 goe leubeh mulia langèt. Pakon mulia langèt? Ci neukalon. Najih ubena najih na teuh rhueng bumoe nyoe. Najih nyang paleng rayeuk, najis beurat, itulah anjing dan babi ateueh bumoe. Bangke ubena bangke ateueh bumoe nyoe. Maksiet ubena maksiet, ureueng meuupat ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureueng meuzina ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureueng durhaka ngon ma ateueh rhueng bumoe nyoe. Ureueng priek Quran ateueh rhueng bumoe nyoe. Agen ganja ateueh rhueng bumoe nyoe, teumasok agen sabu-sabu. Maka hantom tadeungoe peugah lé polisi, "Capek kita kejar agen sabu-sabu itu, lolos dia, naik ke langit." Hana, hanji ék u langèt. Di langèt nyan, maka Amerika sampoe uroe nyoe, nyoe teungoh muprang ngon Iran. Sampoe uroe nyoe lam ulèe awaknyan u langèt nyan. Tapi mereka hanya bisa tembus sampai ke bulan. Hanji ék u langèt. Pakon? Karena Allah geubatasi langèt hanya untuk makhluk-makhluk yang mulia. Nabi Isa mulia, maka wa rafa'a fihi Isa. Nabi Isa geupeuduek u langèt. Nabi Idris mulia, maka Nabi Idris bak langèt keupeuet keudeh. Nabi Adam mulia, maka Nabi Adam na u langèt geupeuduek. Watèe Isra Mi'raj Nabi kalon. Nabi Musa meureumpok i langèt, Nabi Ibrahim meureumpok i langèt, Nabi Harun meureumpok. Tapi yang bisa tembus sampai tujuh lapis langit, cuma satu manusia yang paling mulia di bumi ini. Itulah Nabi Muhammad. Di langèt nyan Teungku, malaikat, malaikat itu la ya'sunallah, tidak pernah maksiat kepada Allah. Malaikat Teungku proses lagèe makhluk pakai remote. Nyan tuah makhluk pakai remote. Neucok kipah angén saboh neubloe Teungku, neuculok cok bak bintéh, lheueh udép listrik, neucok remote neuteugon. Tap, neuteugon remote, udép. Seulama gohlom neupeulon ka sabé udép kipah angén nyan, keucuali ka iteubiet asab maté listrik. Neuteugon beumeuhapit-hapit, ka keumeuhapit-hapit kipah angén nyan. Neuteugon beuteudong, ka keuteudong. Artinya menurut pengaturan. Malaikat lagèe nyan. Jadi malaikat nyang na di langèt ban tujoh lapéh langèt nyan menurut perintah Allah. Fasjudu, sujud, sujud, sujud. Nyan hana beudôh-beudôh Teungku. Pajan beudôh? Hana beudôh seulama hana geuyue beudôh lé Allah. Kon sithon dua thon, kon 1000 thon, 2000 thon, Teungku ka keu lagèe nyan jeuet sabé-sabé. Keucuali Allah geukheun beudôh. Ka keudang, dang, dang, dang. Ya, meunan, malaikat. Beda ngon geutanyoe di Alue Beurawe. Uroe raya tabeudôh tajak u meuseujid kareuna uroe raya ramé. Teungku u luwa leueng tika dang ti likot nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watée rukuk, Allahu Akbar, Allah, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Deuh tadeungoe pakon sumik. Paih watée sujud, pluek maté listrik. Di ureuëng likot kiban posisi. Aku ka geusujud, geudeungoe su pian deuh. Peue ka beudôh peue lom. Na nyang geucunggok, bacut-bacut, ngon ikui sujud, geusujud lom. Ha, padahai ka bateue seumayang nyan. Meusti ka lheueh geubeudôh geujak sujud lom bateue nyan. Nyan, ka lheueh. Nyan. Kecuali hana jih lom kan, tapi meunyoe ka geubeudôh ka meujih, ka berpakaian dengan fardu, nyan geujak sujud lom bateue meutamah rukon teuh. Bukai lé, ci neukalon nyang ban manusia, tapi malaikat tidak demikian. Maka Nabi tanyoe geuék u langét. Watée geuék u langét, langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh, nyan silop hana sut-sut. Silop Nabi hana sut-sut. Watée trok bak langét keutujôh na aras. Na loh, na kalam, na bak kayée raya sibak nyang namanya Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa, di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Na syurga, berarti syurga i langét. Watée Nabi geuneuk ék bak trok bak aras nyan, Nabi teuingat geudan di sana ada malaikat yang namanya malaikat muqarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Nabi tanyoe teuingat geuh nyoe teumpat mulia nyoe, aras nyoe teumpat mulia. Maka di saat Nabi watée geuneuk bloh bak aras nyan geusuet silop. Geusuet silop. Tapi di saat geusuet silop, Allah neukheun bak Nabi, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék suet silop. Gila aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata. Leubeh mulia ata yub tapak gaki gata ngon aras nyan. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Seandainya bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan pernah ada aras dan kursi sapeue tan. Cit wab na kah Muhammad gila. Maka ci neukalon teuh, ngon nabi laén, ngon nabi laén, bék ngon tanyoe, ngon nabi laén mantong leubeh mulia silop Nabi Muhammad. Pakon? Silop Nabi Muhammad ngon Allah meureumpok. Nabi laén Teungku Nabi Musa peugah haba ngon Allah, hana kalon Allah. Tapi silop Nabi Muhammad meureumpok ngon Allah. Silop tanyoe Teungku, meungon ma aneuk miet rumoh item meureumpok. Nyan neukalon. Na tom neueu silop Nabi Muhammad. Meunyoe neuneuk kalon, neupudeb HP, neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Atau meunyoe hanta hana HP, neukalon bak tupi ureueng agam, keunan tupi putéh-putéh, ya. Keunan gamba watée peugah tincu meunoe lagée gamba, teuta-eu lagée kosen masjid meunan. Nyang keu gamba silop Nabi Muhammad, maka peuduek bak ulée. Keupeue tapeuduek bak ulée? Karena ulée nyoe aras, ra'sun kepala, aras artinya tempat yang tinggi. Jadi tempat nyang manyang bak tanyoe, ulée tanyoe. Walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn nyan ulée teuôt, bék salah. Nyang khém raya nyan peungalaman that. Maka ulée nyang manyang nyang tamaksud kon ulée teuôt, maka peuduek wateuh gamba silop Nabi Muhammad. Pakon? Bak langét nyang keutujôh bak aras, di sana pun ada sendal Nabi Muhammad, geugila lé Nabi Muhammad. Nyan kelebihan Nabi Muhammad. Lagu saboh nyoe ada su hana lagak lôn kheun. Lagu jameun hana meusoe peungarang, viral, jameun viral lagu nyoe. Ureueng teuga yue nangis keu lagu nyoe, yak muprang keu lagu nyoe. Le lagu nyoe cit mangat, ada ureueng tuha meunyoe takheun, deungoe, cit neukalon bah. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Cit kana ureueng tu, kaméng. Meujampu mirah. Gajah. Sabab lagu droe. Ijek lé ureueng. Lagée tanyoe kan beuklam lôn tuan di Banda Aceh. Bak Masjid Lam Nyong, keunan bak tutoe Masjid Lam Nyong. Na masjid putéh ikheun, Masjid Hasyimiyah. Rupanya nyan bak rumoh i sampéng nyan si pageue, nyan rumoh Teungku Nyak Arif. Rumoh Teungku Nyak Arif pahlawan nasional. Ci neukalon tanyoe pahlawan Aceh sendiri hana tatusoe. Hana tatusoe tanyoe. Tapi meunyoe pahlawan gob takeunang. Hari Kartini. Ibu-ibu watée Hari Kartini, ibu guru sôk bajée batik. Bapak guru sôk bajée batik, Hari Kartini. Kenapa kita peringati Hari Kartini? Hari Pahlawan Nasional. Padahai tanyoe pahlawan droe teuh dum. Cut Nyak Dhien Teungku Uma tanyoe. Panglima Polem, Cut Mutia, Malahayati, teumasok Nyak Arif. Le. Ya kan? Tapi hantom takeunang teuh. Teungku Umar, padahai Teungku Umar Johan Pahlawan, pahlawan nasional yang luar biasa terkenal. Cut Nyak Dhien. Hanya ituléh, ci neukalon ituléh, watée tajak i Langsa ituléh Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Di Medan Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Jakarta Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Di Meulaboh Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Banda Aceh Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Bak jalan ituléh, sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien kan bagian PU barokon peugah-peugah jalan. Sang-sang buet-buet geujak plé-plé aspal. Hanya dum nan ikeunang. Tapi Hari Kartini ka purno lagu rumoh sikula ka aneuk miet. Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini, iwoe rumoh Khadijah mak ikon Kartini. Ilham dayah ureueng Aceh. Ata droe teutuwoe, tagob teuingat. Nyang keu meunan. Ya kan? Ka meunyoe meunan ci neukalon teuh, nan Muhammad mulia, mulia nan Muhammad. Dubna mulia nan Muhammad, beu teuk lôn peugah. Nabi yang pertama geuciptakan lé Allah, Nabi Adam. Ya kan? Nabi Adam. Watée lheueh neuciptakan Nabi Adam lé Allah Taala, neupeugét Siti Hawa. Dudoe Allah Taala neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat." "Ada apa ya Allah?" "Fasjudu li Adama." Sujud untuk Adam. Ubena malaikat sujud mandum. Meusidroe hana tinggai, mandum sujud. Illa Iblis. Kecuali nyang hana sujud Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis enggan dan takabur, maka dia termasuk daripada golongan makhluk yang kufur kepada Allah. Geutanyong lé Allah Taala bak Iblih, "Iblih, pakon hana kasujud keu Adam?" Ijaweueb lé Iblih, "Ya Allah, Nabi Adam neupeugét bak tanoh, lôn neupeugét bak apui, ka leubeh mulia lôn ngon Adam, keupeue kok sujud keu jih?" Rupanya sifat Iblis merasa diri lebih mulia. Maka meunyoe na sifeuet nyoe bak tanyoe teungku, nyan keuh Iblih. Sidroe teungku meurasa nyoe lôn mulia, sicom jaroe nyoe hana ka balek-balek ka eu keuh. Iblih nyan. Man teungku, teungku Iblih. Merasa diri lebih mulia daripada orang la, ya. Iblih nyang keu nyan sifeuet. Rupanya karena han item sujud keu Nabi Adam, geukheun lé Allah Taala, "Meunyoe meunan Iblih mulai saah nyoe, detik nyoe kah kukutok," kheun Allah. Meuklik di Iblih. Jiklik Iblih teungku rab beureutoh langét. Raya that-that iklik. Iblih nyoe na padum boh teumpat iklik nyang raya that-that, masuk lahé Nabi Muhammad dan terakhir watée treun surat Fatihah, hukôb raya iklik Iblih. Rupanya watée teungoh iklik, tinggai Iblih. Nyoe geukutok lôn lé Allah cit gara-gara Adam. Meunyoe meunan lôn ka meuramah, Adam beumeuramah. Ya, ka Iblih lom neukalon. Rupanya sidroe ureuëng teuka meuramah gob, teuka meuramah droe beumeuramah gob, nyan Iblih cit. Meusidroe teuka lam peunjara, bui tamong gob-gob lam peunjara. Contoh meunoe neueu beuh, nyang model meuramah. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Alue Beurawe, bloe HP teungku. Teuh malam ijak teuh, lam seupôt ijak. Sira iteugon WA, wateuh, nguyuk ya trek, sampéng, ikhém lé geura. Ijak, ijak aju teungku lam seupôt. Meubloh teuh ék keubeue, keunan. Blom lah ék keubeue, baik keu, ama, geuilhong teuh. Walah, ék keubeue keu. Ijak aju bak naleueng isampoe. Watée isampoe ureuëng laén teungoh ijak teungku, icok HP ilhoh, ilhoh teuh ék keubeue. Kon ilhoh nyan ipeuingat gob bék meubloh ék keubeue kon, ipreh tho lom rot keunan. Na ureuëng meugeujak breuek meusidroe bam reubah ikira dua. Brum reubah lom lhée. Prak rot lom peuet. Sampai bak keutujoh ikheun ban tujoh teuh buta. Rupanya seunang até teuh meuramah gob. Nya Iblih nyoe. Rupanya Iblih teungku teuingat, nyoe Adam beumeuramah kiban cara. Maka jiteumeung jak deungoe teungku, geupeugah lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, pajoh ju peue nyang heuet, tapi nyoe boh kayèe nyoe bèk pajoh." Na sibak bak kayèe geubri pajoh boh lé Allah. Teuingat Iblih, ka paih dah. Nyang keu nyan ju tameuramah. Meurayu teuh Nabi Adam, meurayu Nabi Adam beugeupajoh boh kayèe nyan. Singkat cerita, Nabi Adam pajoh iboh nan boh kayèe khuldi. Adam pajoh, Siti Hawa pajoh. Watèe pajoh, meuteusut di peukayan syeuruga. Teusut kulah kama bak ulèe teusut. Watèe teusut, teulheueh Nabi Adam ngon Siti Hawa. Malèe. Geubeudôh jak cok ôn kayèe syeuruga geupeugöt ngon tôb aurat. Malèe that-that Nabi Adam keu Allah. Iblih nyoe igrôp-grôp nyan cok lam ramah. Rupanya hikmah nyang paleng rayeuk, gara-gara Nabi Adam neupajoh boh kayèe nyan, Allah geupeugöt peubuet do iron. Donya. Allah geupeugöt donya, watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, geupeutreun u donya. Iblih geupeutreun cit. Watèe treun Iblih keunoe u donya, nan tuho ijak Iblih phon. U laôt. U laôt ijak Iblih. Nyang keujeuet Iblih u laôt ijak, nyang keujeuet awak jak u laôt, meu Iblih jeuet. Ilèe na ureueng jak u laôt lam awak. Ureueng nyang ipusong ngon dijak peugah lé seumpom lam ie dah. Pakon lôn peugah meu Iblih, sineuk kon mandum, tapi keubanyakan lah ya. Nyan laôt teumpat maksiet mandum. Ureueng tinggai seumayang laôt. Hana seumayang ureueng jak u laôt, kok jai hana seumayang. Teukeudi na dua droe teungku, na ureueng meuribèe dua droe ureueng seumayang. Tapi i darat ramé ureueng seumayang. Pakon Allah hana geupeutreun bala walu beurawe, ramé ureueng seumayang. Ramé ureueng seumayang. Na ureueng hana geuseumayang, tapi meusapat ngon ureueng seumayang. Gara-gara na ureueng seumayang, ka keuneuk peutreun bala, awak hana seumayang, lam kawan ureueng seumayang ijak. Nyan lagèe malam nyoe teungku. Nyoe jak mandum bak dakwah nyoe keu rahmat that. Tapi na ureueng malam nyoe geujak bak dakwah, ka geujak deungoe dakwah, jak meukat balon. Pokok jih ka rôh lam kawan nyan. Meukat kacang, meukat jagong, ka rôh ju keunan. Iganya kon jih, kon niet lagèe apa tan kui meupeugah pun, taniet di rumoh jak bak dakwah. Iganya geuniet cit, jak meukat. Kon niet deungon dakwah. Tapi ka rôh lam kawan nyan. Ya, maka meutheun deuh. Tanyoe ureueng hana seumayang, rôh lam kawan ureueng seumayang, meutheun lé bala. Keuneuk meutheun bala itu, keunan ka plueng. Cikana meulasah. Lam tuboh dum hana seumayang. Tapi na ureueng lam gampông, "Ya Allah, pada fana neupeujaweueb bala." Geutueng doa ureueng nyan, "Ya Allah, ka geuda bala ureueng laén." Tapi laôt niet ureueng seumayang. Dum tinggai seumayang. Buleuen puasa nunggu. Oh, meunan bayi geuda bak TPI nyang meunan ibloh lam got, lagèe ipeugah meunoe bak puasa. Puasa, dadah. Buka aurat cukup teuga i laôt. I laôt. Tanyoe i darat teungku meusti tabeudôh tajak ngon moto Medan tajak u Banda. Sakét pruet, watèe sakét pruet peudong bak supir. Ka peudong bak meuseujid boh siat. Ipeudong bak meuseujid, ikot seumayang sunat nyoe tuh. Tapi bak WC dia tuh. Ka peudong bak galon boh, ikot iboh minyeuk dia tak keubah. Ah, watèe tatoh ék na WC sidroe teuh hana soe. Ureueng lam bot i laôt, na galon i laôt? Hana, na meuseujid leubeh lom. Man sakét ék pat itu. Hana WC, droeneuh tong neujak. Keucuali kapai feri, kapai rayeuk. Tapi meunyoe gèt bot tanyoe hana WC. Pat situ ék. Itu ilmu nyoe nai tu. Ipeusapat punggong jih ngon punggong bot. Tapi sabe dia punggong ni. Ini tu. Ureueng laén hai ploh droe nyan. Duek biasa. Teungoh geupajoh bui di tu, keu geudeh lam adat barôh nyan keunoe geuh nyan. Ai beuteh droe ni, nyoe ka lheueh kujak u laôt. Ka peugah. Inan jeuet tu. Sui luweue duek ju biasa mantong. Di ureueng laén geukalon, dua boh jibri. Di ureueng toh nyan pih meurasa, ah, lah ata jih ngon ata kèe, saban cit. Nyang meunan, buka aurat dosa rayeuk. Tinggai seumayang dosa rayeuk, maka ubena dosa-dosa rayeuk meusapat i laôt. Uroe nyoe meunyoe neueu i laôt, teungku i laôt nyan awak bot nyan, hana patéh cit neujak, imeujudi i laôt. Ipeuék batèe, imeu'en batèe, apui-apui, ipeuék ôn truk, imeu'en ôn truk. Hai kon mandum bèk salah. Tapi kebanyakan lagèe nyan. Maka teuwoe laôt ka hana péng, hana péng. Weuek le, tapi meujudi deh. Nya, meunan. Maka hadirin yang berbahagia, Iblih meunan itreun u donya u laôt ijak. Jak peugah keu bak eungkôt, "Eungkôt, Nabi Adam ka meuramah. Nabi Adam ka geulaknat lé Allah, ka geumurka lé Allah. Adam ka ipajoh larangan Allah. Nyang geutam lé Allah ka ipeubuet lé Adam. Bai deungoe lé eungkôt, Teungku, miak peugah dak gata eungkôt." Eungkôt ipeugah, "Oh, cepat hai informasi, rata aju eungkôt." Ka jai-jai laju peugah-peugah, laju peugah keu Nabi Adam. Geuteupeue lé Allah, "Oh, peugah keu gam." Maka geucok bak eungkôt nyoe lé Allah, cit Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geucok lidah eungkôt geupinah lé Allah. Nyang keujeuet ubena makhluk Tuhan nyang hana lidah eungkôt. Binatang laén mandum na lidah. Uleue Teungku cukôp bahaya, cok gob lidah meucabeueng. Kaméng, kaméng na lidah. Keubeue ubé tilok swallow lidah. Ubé raya lidah. Leumo ubé raya lidah, mandum na lidah, tapi eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh beungoh neujak keunan bak pajak, neukheun kabi eungkôt turée saboh nyang na lidah beuh. Nyan maté awak mita han cuma. Pakon geupinah lidah bak eungkôt? Tukang mupat. Nyang keujeuet ureuëng nyang galak mupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Geupinah lidah di akhirat. Mai donya, i donya lidah nyang kana geupeukreueh. Pajan geupeukreueh? Watée maté. Keunan jai keu lagu bunoe. Na ipeugah bunoe paléh-paléh uleue beunteung. Nyan lagu nyan payah balek bacut jinoe. Meunyoe jameun paléh-paléh uleue beunteung bak meukaleueng han jilangga. Paléh-paléh akai ureuëng han jijeuet kheun keu ula. Uroe nyoe kon, paléh-paléh uleue beunteung bak meukaleueng han jilangga. Cukôp paléh akai ureuëng bak ijeuet kheun keu ulama. Kon han ijeuet, ikheun. Lagée bunoe ipeugah keunan awak nyang awak laweueng tinggai di Kanada. Nyoe ureuëng di Alue Beurawe nyoe pih golom teuntée han geujeuet kheun. Teuma pakon han tajeuet kheun ulama? Ulama mantong cocok ngon tanyoe. Tapi di saat ulama hana cocok lagée pikeran tanyoe, sabab tanyoe meunoe, ulama beugeuseutôt tanyoe, kon tanyoe seutôt ulama. Bak watée ka hana paih ngon ulama, ka mulai teunak ulama. Ulama, contoh. Watée pemilu baroesa keuneuk piléh presiden Jokowi ngon Prabowo. Nyan ulama Aceh kan na macam-macam. Na nyang piléh Prabowo, na nyang piléh Jokowi. Tapi beudôh Waled Nu di Samalanga geuh kampanye keu Jokowi nangku. Iteunak Waled Nu meukeubah-keubah iteubiet super busa lah bah. Pakon hana cocok ngon heuet jih. Iji beulagée heuet jih. Nya, tantang ata jih piléh ka beutôi that-that, ata ulama hana beutôi. Nya, ni akai tanyoe uroe nyoe. Ban hana cocok tanyoe pikiran tanyoe ngon ulama, ka hana beutôi ulama, padahai tanyoe hana beutôi. Maka hadirin yang berbahagia, ka, nyang yo teuh ureuëng galak mupat watée maté geupeukreueh lidah. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teuthét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geutôi Teungku Imum pu, oh, ma kok. Ka maté bai leumpap hai beu tu lah. La ilaha illallah. Oh. Beutôi Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe ka. Jadi maté peuhai kèe, wah, undang darok bukèe, wah. Geupeukreueh lidah, tapi nyang paleng ngeuri di akhirat geupinah, ha, ini contoh. Maka Nabi Allah Adam geupeutreun lé Allah bak teumpat nyang su'um meugudum-gudum, hana timoh musibah bak kayèe, hana timoh meusineuk naleueng. Bak geupeutreun Nabi Adam nyan geuboh nan India. Siti Hawa bak sagoe donya blah radeh, Jeddah. Sebenarnya kon Jeddah, Jiddah. Jiddon nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Tameuhi meukreng bacut, bang. Agak na storing bacut. Ka, rupanya meunan treun Nabi Adam. Ban geutreun Nabi Adam u donya, geuklik Nabi Adam. Un, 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 un. Pakon geuklik? Teuingat keu masalah pajoh boh khuldi, dosa, bak geuanggap droe dosa, padahai bak Allah hana dosa adanya. Nabi nyoe kan maksum, bukan? Maksum artinya hana meulabô ngon dosa. Nabi Adam saja menganggap dirinya dosa, tapi Allah geupeugah keu seubab nyan, keu seubab keu geutanyoe contoh. Rupanya Nabi Adam geuklik sabe-sabe un, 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 dubna treb. Na peundapat ribèe lhèe reutôh thôn geuklik Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam ka jeuet lagèe krueng nunggu. Rupanya bak ie mata Nabi Adam nyan timoh bak kayèe dua macam. Nyang peurtama pohon kayu manis, kulét manéh. Nyang keudua bungong lawang. Nyan jeuet bak ie mata Nabi Adam. Sehingga Nabi Adam geuklik sabé-sabé nunggu, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watèe ka jeuet binatang, watèe jieb mangat that-that. Mangat that-that. Rupanya watèe mangat nyan ipeugah sabé-sabé binatang, "Hai mangat that ie nyoe, leumak that." Geudeungoe lé Nabi Adam, malèe Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Binatang nyoe ka jieb-jieb lôn, ya Allah." "Pakon jieb-jieb?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Beutôi nyan, kon jieb-jieb. Malah leubeh nikmat, leubeh mangat, leubeh leuzat di sisi lôn," kheun Allah, "daripada bak jih." Ya, ie mata ureueng nyang klik teuingat keu dau. Ya, itulah kelebihan umat Muhammad, geuboh mata, bak mata na ie. Ie mata umat Muhammad leubeh luar biasa. Kehebatannya bisa mematikan api neraka, ipeuleueh api neraka. Ie mata teuingat keu dosa. Tapi payah iteubiet nyan. Hana patéh ci nyoe rumoh nyoe reutak nyoe, tapeuleueh lampu-lampu teuingat keu dosa 15 menit, ci kon teuklik teukhem. Ban teuingat, ha, ha, ha. Geutanyong lé peurumoh, "Keupeue rat neukhem raya that?" "Tuhan teuke buta, watèe meucewek dua tu nyang kulét geutarek keu lam lueng dah." Geutanyong, "Khem peurumoh?" "Iya, tak pakai dah khem." Kan bak muka mak liwa droeneuh bak kawat. Ingat keu dosa teukhem. Beuteuingat keu dosa beuteuklik. Ci neuduek neutés sigoe mi, watèe teungoh-teungoh malam, malam Jumat, malam uroe raya, neuklik meunoe neuingat keu dosa. Ya Allah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Peuampon dosa lôn, ya Allah. Lôn peunoh deungon dosa, ya Allah. Dosa lôn nyang paleng rayeuk, ya Allah, watèe gadih kujameun hana kujak beuet, ya Allah. Kutinggai beuet kujak sikula. Tarkut ta'allum ismun kabir. Tinggai beuet dosa rayeuk, ya Allah. Itu dosaku yang pertama. Ya Allah. Nyang keudua, ya Allah, seumayang asa kok le tinggai. Sabab watèe nyan kujak kuliah bak Cek Kala, ya Allah. Tamong 2:30, woe 6:30, hana kuseumayang asa, ya Allah. Takeuneuk seumayang, pakai pajoh bakso lé awak nyan. Han kupajoh, ya Allah, itraktir. Oh, Tuhan. Yoh gadih-gadih lôn, ya Allah, hana kutôp ulèe watèe nyan, ôk kurebonding. Ilôn peue-peue nyang ipeubuet lé gob, kupeubuet lé lôn, ya Allah. Igob iboh kawat igoe, lôn kuboh kawat igoe, ya Allah. Bak droeneuh kupeugah, ya Allah, 5 juta kuboh kawat igoe, ya Allah. Kubloe kawat 5 juta, kupageue babah. Ayah lôn geubloe kawat 5 juta, geupageue lampôh. Oh Tuhan. Yoh gadih-gadih kutok teuleue geutat-geutat that, ya Allah. Han kutok. Teuka gob sok ro ya bagus. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah. Na nyang pernah kusok cukôp geutat. Ukuran geutat, ya Allah, kutoh geutat hai teubiet. Kon hai teubiet, ya Allah, hai tuho teubiet. Oh Tuhan. Dosa lôn ngon ayah ngon ma ku cukôp raya, ya Allah, ék kubayeue, ya Allah. Dosa nyang paleng rayeuk, ya Allah, seuteulah ku meukawen. Seuring that-that ku beuteunak lakoe, ya Allah. Nan tu'oh lé beuteunak. Teumeunak. Maka peuneukheun beuteunak, sabab ka le goe. Jadi meunyoe sigoe teumeunak, aku meunyoe ka le goe beuteunak. Lagèe ureueng peulara manok, meunyoe manok saboh kheun memelihara ayam, tapi watèe ka le geukheun beuteunak ayam. Toh na pre-pre that meureumpok lakoe-lakoe bangai. Tinggi-tinggi, idiot, goblok. Tapi geukheun lakoe. Sidroe ureueng inong watèe geukheun keu lakoe bangai, sebenarnya soe nyang bangai? Ci neuseumiké. Peurumoh. Man lakoe hana geusot. Idroeneuh lakoe bèk tinggi-tinggi jeuet keu lakoe. Watèe ikheun lé peurumoh, Lakoe bangai. Neuseuôt ka teupeue keu bangai keupeue ka tueng. Lakoe watèe nggih-nggih. Watèe geukheun lé peurumoh, lakoe bangai. Lam deh taseuôt, memang boh aneuk miet jeuet keu lakoe. Ku bangai, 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 bangai. Na peureulèe memang boh tu. Bukan deh. Nyawa lagi deh. Oh, nyawa lôn ka jula. Abdul Somad ka bunoe ka ipiôh. Abdul Somad 60 menit peugah haba. 50 juta yôh péng. Abdul Wahid meukuboh-kuboh ya bah. Kayèe beukot meukeumiyueb moto nanti. Bukai lé. Ka. Rupanya nunggu nyan, ingat keu desya. Maka Nabi Adam bak ingat keu desya. Maka meusti keudéh keu bunoe kubrum ru ie mata. Ie mata nyoe geutampong lé malaikat, watèe singoh lam nuraka geucok brum geupreuek ateueh ureueng nyan. Nyan keunong bak muka neupiak bak dada, meusab-sab lam gaki. Maté apui nuraka, tapi payah. Na ureueng inong alu beurawe ubé raya geuklik malam uroe raya, tapi kon nyan masalah, sampai geucik-geucik payah jak rumoh geuh nyan. Geugrôp-grôp geuklik, ya. Lakoe paléh. Taloe takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Masalah lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Tapi watèe geupreuek lam nuraka, lagèe geupreuek pertama. Apui-apui laén ngon meului jak. Maka payah. Nabi Adam nunggu teuingat geuh, lheueh geuklik-klik ka lhèe reutôh thôn, teuingat geuh bupu taklik babah thôn. Meutingat keu Siti Hawa. Nyoe meunan bah keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam meugeujak. Mampu su Teungku? Su tepak. Meuraya that keu su tepak Nabi Adam. Nabi Adam raya panyang, ureueng raya, aki raya. Masa su tepak biôh na mungkin. Ho keu geujak, u barat. Keudéh u barat tu. Menurut informasi, saat nyoe ka lewat Aramia keunan. Hai maksud jih lôn teumeupiôh hék siat. Sebab tadakwah Teungku, meunyoe di Jawa tadakwah mudah jih, bak TV mangat dakwah Teungku 15 menit peugah haba na reklame. Stop, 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 stop reklame. Lasegar, minumlah Lasegar agar hilang panas dalam. Minumlah Adem Sari. Jijok ureueng geutanyoe tu, jih fit tanyoe. Lihat habis nyan, silakan sambung kembali Ustaz. Jih piôh. Nyan, i gob idéh Jawa. Inoe ya lu beurawe, peutang na neuk peugah reklame. Ada grup-grup lam blang nyan. Peutang reklame. Aneuk ka keu aju. Lento ka piôh. Taneuk duek na kurusi, hana jeuet duek. Sebab akai ureueng Aceh ka tatu'oh, ban taduek nunggu ipeugah. Kajok seudeukah siteungoh mantong, sebab geuduek keunan. Akhé ilôn ka bunoe ka meukiran bunoe duek, hana jeuet duek. Ka deungoe ija? Ha? Kiban? Geuya RBT. Hana ureueng keumarék watèe nyan. Bèk na teumanyong bak dakwah, hana lé dakwah. Ha? Kiban? Nyan dak lagi cit. Meucamat gohlom na. Iji bak dakwah bèk teumanyong hana lé dakwah. Iji meunyoe peureulèe neuteumanyong bak dakwah, neuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba. Nyan tuléh ju, tanyong ju, peue nyang tanyong, jaweueb Abdul Somad. Nyoe Abdul Wahid. Meunyoe lôn teumanyong cok mik-mik keudroe lôn bak woe. Rumoh peugah na. Neupreh ju keudéh, nyoe meunyoe nyoe deungon keujak. Neuéh ju lé, antum nyoe ka trok lôn peugah. Buka. Beudôh Nabi Adam bak jak-jak, rupanya trok lah u kota Mekah. Watèe trok kota Mekah, meurumpok bukét manyang saboh. Teuingat Nabi Adam bah taék ateueh bukét nyan. Meunyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureueng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Watèe trok ateueh bukét, geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn, ya Allah. Neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, ya Allah." Meudeuh di Siti Hawa deh. Maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Nan depan? Lewat Bukét Meutuah lah. Musoh jih tak motor jak keudéh, nyoe Medan lé. Kapai. Ka? Nyang keujeuet ateueh bukét nyan teungku, ureuëng asai jak haji, jak umrah nyang ék di bukét nyan. Ateueh bukét nyan na tugu jih, tugu raya saboh. Ituléh meunoe teungku, meunyoe basa tanyoe na lôn kalon ureuëng jih tulésan, "Jangan corat-coret." Hai bicici. Ternyata watée taék keunan ateueh bukét nyan, taeu bak tugu nyan ka peunoh ici tu. Peue tuléh? Ureuëng tuléh nan jodoh tu. Ya agam tuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong tuléh nan ureuëng agam, ka meutindan-tindan, ka meulapéh-lapéh tuléh mandum. Soe-soe nyang trok keunan tuléh. Hana sepeda lé peusewa nunggu, na sepeda lé peusewa, ijok lakée lé awak Pakistan, ijok sepeda tuléh, nanti lakée péng. Ilôn tuan nunggu hana lôn tuléh, hana lôn jeuet tuléh. Pikeran teuingat lôn, meusti roh tatuléh, roh meutuléh ateueh nan jodoh gob. Rot jodoh gob nyan keu lôn, ka paké lôn ngon gob. Hai tam paké, mita lôn paké, bubu Arab, ya lôn beurawi tam paké, hana meuwoe. Padahai nyang geuyue lé Allah kan geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Nyang keujeuet ureuëng asai ka lheueh tuléh-tuléh, ka duek na lam kiab batée ka meudoa. Nyan ka lôn tuoh prediksi doa, ku pasti meunoe doa. Aneuk miet muda-muda meusti, peureté duek blah deh, ipa nyang duek di jalan. Nyan meunyoe peureté awaknyan trok keudeh meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh." Nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nah, nyang muda-muda. Aneuk-aneuk gadih. Mek lé nyoe dah gadih, saban-saban hi keu mandum. Kan tu'oh lawét nyoe nyang ka limong boh aneuk pih teubai budak agak nyan aneuk gadih. Nyang gadih-gadih teutrok keudeh meunoe meudoa nangku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Seperti duek miyueb tenda. Nah, nyang ka geupeugah jaroe, hana geupeugah. Tiga tawoe. Nyang ka na peurumoh, nyang trok keudeh ngon peurumoh geuh. Peurumoh geuh likot, geukheun bak peurumoh nyan, takheun doa beuraya, takheun amin beuraya geuh. Lôn meudoa, geumeudoa geuh. Doa lam até geubaca. Bék deungoe peurumoh. Lam até meudoa. Ya Ilahi, mampu lakée teungku, lakée jodoh cit. Maka na likot teungku, lakée tamah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Lagée saboh teuk, saboh hana awai. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng alu beurawe, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Geuseuôt peurumoh likot, "Amin." Ih, peurumoh hana geuteupeue doa lakoe tu. Sangkira geuteupeue teungku ngon batée bak ulée lakoe. Ma nyang keu doa lakée. Ternyata peurumoh geuh nyan di likot na doa rahasia cit. Hana peugah-peugah bak lakoe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Di malaikat geukheun malaikat, "Meunoe teuôt amin nyoe ka laén lom nyoe." Ukuran tu ulée bandua si dibiak tham. Rupanya, Nabi Adam lheueh meudoa meunan, meudeuh di Siti Hawa nyan. Beudôh Nabi Adam treun jak meureumpok Siti, di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Watée meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak beureukat?" Bak rumoh soe ka piôh cit meu-ureuëng tan, peue rumoh soe, dua geutok. Hana tanyong-tanyong keupeue, hana kheun keu lagu pih. Adak meusangkira tanyong lagu, ka 300 thon meureumpok, pasti na lagu sikrek. Nyang meunyoe dub nan treb meureumpok teungku nyan, di nan treb beupisah meureumpok, pasti roh takheun lagu meunoe teungku. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Nyan lagu pungo. Hana patéh. Lagu pungo, droeneuh neudeungoe irama, hana neusimak lagu. Aci neudeungoe beuh lôn teujeumah lagu. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Andaikan watée jeuet tagisa bak thot, keu nyoe. Kuputar kembali kan tagisa bak thot, tapeuatrét watée. Boh cit teungku kalon teungku nyang geutanyoe nyang agam-agam nyang ka tuha. Meusi watée meuatrét bak thot, tanyoe nyang ka umu 70 nyoe meuatrét bak thot, keumbeh pasok pampers lom. Tanyoe nyang tuha-tuha sôk pampers ka meuatrét bak thot. Boh nyang manyak-manyak nyan hôi jak. Cukôp, ilôn bak thot. Kan lagu. Nabi Adam hana geukheun lagu nyan. Watée meureumpok, iteubiet Yusuf. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulée. Kadang meubulée tan pih beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe Mu. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureuëng nyang rugoe. Ya, Nabi Adam nyoe geupeugah droe geuh zalim. Nabi Yunus nyiek lingkot, lam prueng kot, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Tidak ada Tuhan, ya Allah, kecuali Engkau. Inni kuntu minadh dhalimin. Aku termasuk orang yang, Nabi Yunus pih peugah zalim. Di Nabi Adam pih peugah zalim. Nabi tanyoe teungku istighfar tiep-tiep malam. Na nyang peugah 70 goe, na nyang peugah 100 goe, astagfirullahalazim, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tapi lakée amphon, padahai Nabi hana salah. Maka ureuëng nyang gét, nyang hana salah peugah droe salah. Tapi ureuëng nyang leubeh salah teungku, nyang peugah gob salah. Merasa diri tidak bersalah. Andai kata geutanyoe merasa diri bersalah, teungku hana gabuk donya nyoe. Hana patéh. Meusti mandum peugah droe salah, beudôh lakoe woe teungoh malam. Atau geuwoe lakoe cok uroe timang ngon honda. Tidit. Assalamualaikum. Geusok peurumoh, "Waalaikumsalam." Beudôh peurumoh geuplueng. Buka pintu. Geuteugom bak jaroe lakoe geucom. Meunan geupiôh hék lakoe sab geuduek. Watée geuduek bak kursi lé lakoe, geukheun lé peurumoh, "Lôn peugét ié, Bang." "Jeuet." "Peue ié lôn peugét?" "Teh tarék." Peurumoh bangai bacut. "Teh tarék kiban cara?" Geupeugét teh, geuboh lam ciriek, meugeuboh taloh, meugeuhu teuh. Geubeudôh lakoe geutanyong puta. "Teh tarék, Bang?" Keu lagée nyan teh tarék hai bangai hai. Ituléh cit na tabloe. Oh, gelong yue tarék teh keunoe. Buka baju keunoe. Lakoe meugeujép teuh. Teh geujép geubeudôh peurumoh geuduek sampéng geumat bak jaroe geuceupet. Ceupet bak jaroe. Geutheun lé lakoe. Geupeuék keunoe geuceupet bak takue. Alèh nyan geuceupet bak ulèe mangat that rasa. Dudoe bak geuklik di peurumoh. Geutanyong lé lakoe, "Pakon? Sakét pruet kah?" "Ka lé." Kucit sakét ulèe keuh. "Ka lé." "Pakon cit ma keuh maté?" "Alah, kan na." Ma peucit ka klik ka bunoe kah? Bang, neupeuamphon dosa lôn, neupeumeu'ah lôn, Bang. Pakon? Bang, lôn selingkuh. Geutanyong lakoe ngon soe? Bèk geutanyong lé, bang. Ka trép ka? Wah buleuen deh. Man pat meuturi ngon tiga nyan? Bak WA. Ai kuteun na bang, teuh ikirém WA, ipeugah sayang. Rupanya meugeuklik di lakoe geuh lom. Raya lakoe klik. Geutanyong peurumoh keupeue neuklik droe nyoe, ilôn pih tabang angka. Geutanyong peurumoh droe pat meuturi mangat sinang, ya, bak Facebook. Diimbok kudit di malam, ikirém gamba, ukur seksi gamba. Hai, kuteun, hai, kuteun, ha. Ka kira aju badan kau beu bopa ji, ya. Geutanyong peurumoh, mai droeneuh ka trép. Ilôn lhèe buleuen ka. Ka peumeu'ah dosa lôn. Geutanyong peurumoh, eh, droeneuh bèk teungoh bèk lé. Trok lakoe, ikah pih bèk lé. Ma peujeuet tanyoe lagèe nyoe. Cit gara-gara HP paléh nyoe, bang. Ka cok baca, ka cok paléh keunoe. Cok paléh péh HP. Gara-gara HP paléh nyoe, tom. Nyoe cit HP nyoe pancur rumoh tangga nyoe. Bah tapancur jih mai. Pung, pung. Geutanyong peurumoh mantong peureulèe teutelepon lom pakriban bah. Tabloe HP tet-tet mantong. Oh, dia nyan ka peumeu'ah dosa lôn. Sok peurumoh, eh, droeneuh pih meu'ah dosa lôn. Ka keuh lagèe jih di wingki-wingki berpelukan. Seungab ju, meugabuek. Tapi nyang jeuet keu masalah karena han tatem mengaku salah. Ban geuwoe lakoe geutunyok di peurumoh, tok salah kah? Ma keuh. Inong han jeuet meupakai. Geutanyong lé peurumoh, hana neupakai, hana neupakai, hana neupakai lôn. Imong boh aneuk miet jeuet keu neupakai. Inong-inong kurang aja. Hana neupakai lôn, keupeue neumeukawen ngon lôn, nyaman pakai hana meukawen ngon tiang Telkomsel. Eh, ka eu tu, meunyo meunan bujak bak Pak Geuchik. Poh 3 malam jak bak Pak Geuchik. Cuba neubayangkan, poh 3 malam bak rumoh Pak Geuchik. Pak Geuchik teungoh na keugiatan tu. Maksud lôn teungoh geupeugah KDP kau. Bèk na kupakai lôn Pak Geuchik. Sampai Pak Geuchik tu muda tinggai geubèk ka tuléh wahé jadi malaikat. Kan, maksud jih lôn hana bèk deungoe. Tanyoe ci deungoe, tanyoe watèe susah, poh 3 malam tajak Pak Geuchik. Watèe seunang na tajak poh 3 malam bak Pak Geuchik. Ya, maka Pak Geuchik nyoe teumpat tumpok keusalahan. Tapi watèe seunang tom tajak bak Pak Geuchik. Hantom tadeungoe ureueng geubloe boh drin kan? Geublah boh drin, geupajoh boh drin di rumoh ngon peurumoh geuh. Ubé raya boh drin nunggu. Geubeudôh poh 3 malam geujak bak rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum Pak Geuchik," ngon peurumoh geuh. "Assalamualaikum Pak Geuchik, assalamualaikum." Beudôh Geuchik, "Waalaikumsalam." Buka pintu. "Tamong, tamong, piôh, piôh, peue na peugah?" "Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh lôn jak peugah Pak Geuchik kan. Kamoe padum beulah duren mantong." Kheun Pak Geuchik, "Pane boh drin?" "Boh drin lukok Pak Geuchik." "Oh ma, mucrok Pak Geuchik, mucrok Pak Geuchik. Asoe teubai dah Pak Geuchik. Oh ma, lupa baroe ni Pak Geuchik. Oh ma, saboh dah habéh baju. Kamoe dua meuhabéh lhèe boh Pak Geuchik. Ngon bulukat kamoe pajoh." Kheun Pak Geuchik, "Na kaba keu lôn saboh?" "Hana Pak Geuchik." "Kaya lét ma keujak lét." Watèe mangat hana tapeugah Pak Geuchik, tapi watèe ka meupaké, poh 4 malam jak peugah Pak Geuchik. Jak bak rumoh Pak Geuchik, "Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Bèk sampai lôn pike lôn hana lôn hargai ureueng tuha." Ma. Poh 4 malam peugah jak hargai ureueng tuha. Nyoe Pak Geuchik lôn peugah bak droe, inong peue inong, hana meupakai peue inong. Geusok lé peurumoh, "Bèk na peugah hana pakai-pakai lôn. Droeneuh salah." Geusok lé lakoe, "Salah kah? Salah droeneuh. Salah kah? Salah droeneuh." Pak Geuchik geuduek nonton, "Salah droeneuh. Salah kah? Salah droeneuh." Dudoe geusok lé lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Ma kheun Geuchik, "Kèe meusikrek kalau kupeugah haba ka salah kèe." Kheun Pak Geuchik, "Awak kah dua, bèk taba bak KUA, bèk taba bak Kapolsek. Jadi kiban cit Pak Geuchik, tamita GLM lam burông teuculok keuluwa." Eh, kutamé kèe, model-model nyoe. Kaya lét ma keu bandua kejak lé. Kutrom keunoe kaya eu ma. Eh, lôn nyoe lôn Geuchik kan. Ma Pak Geuchik nyoe geuh akai. Nyoe kèe Geuchik ngon silop peuet dua beulakèe boh bak rumoh. Ampat kèe teungoh-teungoh malam. Bukai lé. Ho ka trok cerita. Oh, Nabi Adam, ya, untông na ureueng tinggai ikot. Ka, di Nabi Adam teungku peugah droe zalim. Rupanya, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna." Hana geutueng-tueng doa lé Allah. Pajan barô geutueng doa? Geutamah doa Nabi Adam. Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin. Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan beutamah doa. Rupanya bak na seulaweuet, nyang keujeuet doa tanyoe beuna seulaweuet, ngat geutueng doa lé Allah. Watée geutamah faghfir lana ya Allah, neupeuamphon desya kamoe bi barakati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan teumpat aras? Ha, ni tanda hana simak dakwah. Bunoe ka hék tapeugah aras bak langét keutujoh. Hei, bak geujeulaih lé Nabi ngon silop. Nan teumpat langét keutujoh? Ya, di langét keunam. Rupanya aras meugok-gok watée geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon kamoe ngon beureukat Muhammad." Allah geutanyong, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad ka lôn kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watée neupeugét lôn. "Fayanfukhu min ruhi," watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Rupanya roh iék bak gaki Nabi Adam, iék bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt igrôp keunoe bak pusat, dari pusat ijak bak dada, dari bak dada iék bak rukung. Watée trok bak rukung, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku, geubeuet ulée Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, kheun Nabi Adam, lôn teupeue ya Allah. Óh lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad. Saya tidak tahu Muhammad itu apa, ya Allah. Lôn hana kuteupeue Muhammad nyan apa, Muhammad itu benda, apa malaikat, apa manusia, saya tidak tahu. Tapi aku tahu Muhammad itu mulia, ya Allah. Kenapa? Namanya ada setelah namamu. Kalau mungkin, meunyoe kon lagée nyan, hana mungkin, ya Allah. Pasti Muhammad itu mulia. Maka neupeuamphon desya lôn ngon beureukat Muhammad nyan. Maka geujaweueb lé Allah Taala, "Kalau itu jawabanmu, hai Adam, sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Sehingga neukheun lé Allah Taala, "Adam, adak kah pih kupeugét bak Nur Muhammad." Teukeujot Nabi Adam. "Lôn bak Nur Muhammad neupeugét, ya Allah?" "Ya, neupeuleumah Muhammad nyan bak lôn, ya Allah, lôn peumeukala." "Hai dalam lôn peugét," kheun Allah Taala, "adak ka lôn neupeugét pih neupeuleumah." Nyoe basa tanyoe, "Neupeuleumah, ya Allah, watée neupeugét sagoe kiban hi Muhammad. Rindu that lôn, hawa that lôn peumeukala Muhammad. Coba angkat kedua tanganmu." Geubeuet jaroe Nabi Adam. Watée geubeuet jaroe, geuyue kalon lé Allah bak ukée. Ha, di kuku tangan Nabi Adam. Ya, bak ukée jempol. Ha, bak inong jaroe geukalon di Nabi Adam. Watée geukalon deuh Nabi Muhammad nyang akan geupeugét lé Allah lam donya. Rupanya Nabi Adam watée geubeuet geukeucup. Geukeucup ngon babah, geusampôh bak mata. Nyan Nabi Adam. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam rindu geuh keu lôn, maka umat-umat lôn," kheun Nabi Muhammad, "di saat mendengar namaku di azan, watée azan bak meulasah, bak meuseujid, bak dayah, watée ikheun, 'Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' geuyue beuet jaroe ban dua blaih, geuyue kheun, 'Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika, ya habibi ya Rasulullah.' Geuyue keucup ngon jaroe, geuyue sampôh bak mata." Soe mantong nyang peugét meunan sabe, ureuëng nyan geujamin lé Nabi Muhammad han buta sampai maté. Ya. Ini kelebihan nama Nabi Muhammad. Jadi Nabi kita paling mulia sampai geupeuamphon desya Nabi Adam gara-gara nan Nabi Muhammad. Meunyoe tapeugah panyang cerita sampai kemuliaan trok bak darah Nabi macam-macam panyang. Tapi hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bahagian lalu Berawi. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nak awak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.